Desaparecido? Je ne comprends pas. Ça veut rien dire. Comment ça, disparu? Je fixe ma mère avec mes yeux pleins d'incompréhension qui tentent désespérément de montrer ne pas avoir compris. Mon esprit aussi ne veut pas y croire, mais le silence de ma mère, de la pièce, ne me rassure pas. Je regarde ma mère et lui dis « Arrête tes bêtises !» Même ma parole prononçait ces mots sans grande conviction. Je suis totalement perdue, sûrement plus que mon père. Mais non! Mon père est là, je le sais. Tu mens! En soi, je n'insultais pas ma mère, mais mes pensées qui prévoyaient déjà que je n'aurais désormais plus de père. J'ai assez d'imagination pour établir différents scénarios, mais trouver une fin est impossible. Je me perds toujours avant. Je m'accroche à ce que je connais. Comme d'habitude, après qu'il revienne de son escapade secrète avec ses amis, il vient m'embrasser sur le front pour me dire bonne nuit. Pourquoi mon front est sec? Je déteste pourtant cette sensation de mouiller, mais là, elle me manque, j'en ai besoin. Elle est la preuve que mon père est sain et sauf. D'habitude, mon père me montre qu'il est bien là. Qu'il est vivant. D'habitude? Disparu, ça veut dire changer d'habitude? Mais j'aime bien mes rituels, moi. J'ai jamais demandé ça. Qui me l'a imposé? C'est toi, papa? J'imagine que tu plaisantes. Que tu te caches derrière la porte comme d'habitude pour surprendre maman. Pourtant, tu sais qu'elle n'aime pas ça. Alors sors de ta cachette. D'habitude, tu sors après 1 minute. Montre-toi! Pourquoi tu ne te montres pas? Je ne t'imagine pas changer nos habitudes. Papa, je sais que tu n'es pas loin. Viens le dire à maman. Viens lui dire qu'elle se trompe. Hein, papa? Disparu? Comment ça? Toi aussi tu ne comprends pas. Je ne comprends pas. Et pourtant, je te vois. Desaparecido. Je te vois et c'est ridicule. Tu n'es pas là, ici, maintenant, mais tu n'as pas disparu pour autant, hein? Quel idiot! Mais comment un humain peut disparaître? Ce n'est pas de la magie, ça n'existe pas. Tu sais que ça n'existe pas, papa. Toi qui es quelqu'un de si concret. Je pense qu'il s'est perdu, mais c'est tout aussi ridicule. Mon père connaît tout. Il n'est pas ignorant, il sait d'où il vient et où il va. Il n'a jamais perdu son chemin, hein? Bon, ça suffit les bêtises. Je t'imagine culpabilisé, hein? Tu te sens coupable, hein, papa, de ne pas être à l'heure pour le dîner? Dépêche-toi! Tu me fais toujours la morale de ne pas venir à table de suite, mais là, c'est qu'il fautif. Le repas sera froid, quel idiot. Mais qu'est-ce que tu as fait? Tu crois tout bien faire, hein? Tu crois tout savoir, mais c'est faux. Tu es faible, toi aussi. Mais tu ne voulais pas l'admettre, alors voilà ce qui t'arrive. Et tu oses nous abandonner? Nous? Ta famille? Tes proches? Ta fille? J'imagine que tu souffres, et c'est bien fait. Mais quel idiot, quel idiot! Espèce d'égoïste. Tu n'assumes pas ton rôle de père. Moi qui pensais que tu n'étais pas comme tous ces hommes irresponsables de cette planète, au final, tu es mauvais comme les autres. Tu t'en vas sans laisser un mot. Espèce de lâche. Je m'y attendais à force que tu fasses pleurer maman. Tu allais partir en nous donnant un dernier coup dans le dos. Je te déteste. Tu ne vaux rien. Quelle perte de temps! Dès le début, j'aurais dû savoir que tu disparaîtrais vu comment tu me considérais. Tu es le pire père que j'ai jamais eu. Je t'en veux tellement, jamais je ne te pardonnerai. Je sais même pas pourquoi je t'en veux. Quelle idiote! Tu as sûrement peur toi aussi. Peur de ne pas être avec nous. Avec moi. Non, papa, pars pas. Je te vois. Desaparecido. Je te vois, papa. Moi qui rêvais tant de m'éloigner de toi, de partir. Maintenant que tu l'as fait avant moi, je ne veux plus. J'ai eu tort, je l'avoue. Reviens, ne m'abandonne pas. La solitude, ce n'est pas dans le contrat. Tu le sais. Toi aussi, tu la ressens, même si tu es quelqu'un d'impassible. Je sais que la solitude t'atteint. Alors pourquoi tu n'es pas là? Reviens. Reviens vers moi, vers maman, vers ceux qui t'aiment. Papa, viens que je te fasse un câlin, même si tu n'aimes pas ça. Ce sera le deuxième câlin le plus réconfortant. Je te le promets. Je me sens si seule, moi. Et pourtant, j'ai toujours des gens autour de moi. Des gens aimants. Mais il manque quelque chose. Il manque quelqu'un à côté de moi. Je le sais, et je ne peux m'empêcher de me dire que je ne peux rien faire sans. Sans toi, papa. J'ai peur pour toi, papa. Pourquoi tu ne viens pas te coucher dans ton lit, à l'abri sous un toit? Tu n'es pas dans ton lit. Tu es dehors, quelque part, j'imagine. Peut-être caché dans une grotte de la jungle, où seuls tes gémissements de tristesse se font entendre au loin. Je les entends, papa, parce que tu entends les miens. Tu sais, tu n'avais pas besoin de disparaître pour cacher tes premiers pleurs. Reviens. Pourquoi se faire souffrir à ce point? Tu pleures, je le vois. Je pleure et je le sais mieux que personne. Pourquoi on souffre, papa? Je te le demande. Pourquoi, si tu as disparu, tu ne réapparais pas comme les grands magiciens? Parce que tu n'es pas magicien, je le sais. Mais tu es plein de surprises malgré tout. À force, je pleure sans trop savoir pourquoi. Toi aussi, papa?
Parfois, je pleure si fort que j'en ai mal à la tête. J'imagine que c'est toi qui veux communiquer avec moi, papa? Je ne t'entends pas. Tu me fais mal. Mon crâne ne supporte pas ton absence. Si tu veux me parler, reviens à la maison. Viens stopper mes douleurs, mes peurs et mes pleurs. Et d'un coup, je ne ressens plus rien. Plus de mal de tête, plus de pleurs, rien. Mais par contre, je te vois toujours. Desaparecido. Je te vois mais je me sens vide. Papa. Je ne suis plus dans le déni, la colère ou encore la tristesse. Ta disparition a créé ce vide. Il faut que je le comble. Reviens pour le combler. Mon imagination m'aide, mais ça reste provisoire. J'imagine où tu te trouves maintenant. Au final, tu es peut-être heureux. À force, tu as dû te dire d'avancer, d'aller de l'avant, de survivre. Comme moi. Je te vois, papa. Je sais que tu n'abandonnes pas. Je te vois arpenter la forêt tropicale dans ta tenue toute déchirée, en arracher un bout et l'appliquer comme un bandage sur tes blessures. Je te connais. Toujours trouver un plan B, MacGyver. Tu as raison. Tu as toujours eu raison, papa. Je te vois déjà passer la porte de ma chambre et me dire « Tu vois, j'ai raison !» Qu'est-ce que ça pouvait m'énerver, ça? Mais je sais que c'est ta raison qui te sauve. Et ton savoir. Je te vois suivre le soleil et te diriger vers le bord de mer pour mieux te repérer. Je te vois fouiller les arbres pour trouver les avocats dont tu raffoles. Je sais tout, papa. Je sais que tu as confectionné un harpon en bois pour pêcher du poisson frais. Je le sais parce que je te vois encore à regard de seul au monde en admirant le courage et le savoir de Tom Hanks. Je te vois faire pareil et c'est comme ça que je sais que tu as envie. Même bien en vie, je te vois déjà être ami avec le chef de la tribu des Mapuche, sortir ton meilleur sermon de loyauté et devenir leur meilleur allié. C'est absurde, je vois trop, j'imagine trop, mais au moins je te vois heureux. Alors je suis heureuse. Et je ne t'en veux pas, papa, je ne t'en veux plus. Maintenant, je veux juste te rejoindre là où tu es, que tu m'apprennes ce que la Pachamama t'a transmis comme valeur. Je te vois, papa. Et avec ça, je sais que tu n'as pas disparu. Tu es juste perdu dans une autre vie. Et c'est là que je veux que tu sois fière de ta fille. Je veux te servir de boussole, te sortir de ta perdition et te faire voir le chemin du retour. Laisse-moi être là pour toi. Laisse-moi t'aider, papa. Tu as tant fait pour moi, à mon tour de te tenir la main. Je pars à ta recherche. Cette fois, plus de place aux émotions. Je fais juste place à l'espoir. L'espoir de te retrouver, de t'enlacer, de te dire que je t'ai cherché partout, que c'en est devenu une mission de vie. Je veux prier et chanter pour toi. Te chanter Orala de Silvio Rodriguez, car j'espère beaucoup. Papa, je te vois. Mais est-ce que tu me vois aussi? Je t'aime. Mais est-ce que tu peux encore m'aimer? Je ne veux plus imaginer ton histoire, mon histoire, et surtout pas une fin. Les fins sont toujours tragiques. Alors j'imagine juste pour garder espoir. Après tout, l'imagination sert pour rêver, s'échapper et espérer. Alors laisse-moi imaginer te voir debout. Et quand il sera temps, laisse-moi découvrir la vérité. Ta vérité. Tu es peut-être disparu, mais je te vois. Desaparecido? Non. Una luz cegadora, un disparo de nieve, ojalá por lo menos que me lleve la muerte, para no verte tanto, para no verte siempre, en todos los segundos, en todas las visiones. Ojalá que no pueda tocarte ni en canciones.